El mayordomo, atado y con las manos detrás, aguardaba en una celda húmeda. No pidió perdón ni pronunció excusas. En la sala del Señor, los pergaminos habían hablado más fuerte que cualquier voz. Afuera, sin embargo, la guerra no esperaba. El hombre de negro había reunido sus máquinas en la ladera, dispuesto a lanzar un golpe final. La aldea temblaba. El herrero afilaba palas como si fueran lanzas. La maestra organizaba a los niños en filas de agua, y los mozos movían caballos al abrigo del bosque. La monja caminaba con un candil repitiendo: «El miedo no se elimina, se entrena para que no mande». El caballero buscaba con los ojos a la aldeana. La encontró, firme, sosteniendo un cubo. «Si caen los muros, nos quedará la tierra», dijo ella. El hombre de negro envió su máquina más cruel, un carnero de hierro recubierto de brea. El caballero lo observó desde la torre. Si tocaba la puerta, el castillo sería leña. Miró río arriba. El azud podía soltar agua suficiente para enfriar la brea, pero si abrían demasiado, la aldea se ahogaría. «Un latido más», susurró, «cuando el carnero inhale». En el azud, la aldeana y la maestra contaban en voz alta: 1, 2, 3. El carnero tomó impulso. Al 4, soltaron cuñas y desviaron piedras. El río rugió con violencia contenida. La corriente bajó con elegancia antigua y lamió la brea antes del golpe. El choque fue un bostezo. El enemigo se quedó mirando su ingenio negado por agua. El caballero descendió por la poterna y encaró al hombre de minos negro. De cerca no era sombra, sino hombre con cicatrices donde otros tenían arrugas. Sus ojos eran cansancio caro. «No vine por gloria», dijo. «Vine por pan para los míos». «Todos venimos por pan», contestó el caballero. «Algunos, además, por recibos». Le arrojó a los pies un pergamino marcado con la balanza del mayordomo. El hombre lo leyó. Su gesto se quebró 1 milímetro. «No sabía de esto», admitió, y levantó la mano. Su ejército comenzó a retirarse. La retirada no fue canto, sino cuentas mal hechas. Quedaron heridos, brasas y barro. El Señor permitió que la aldea fuese atendida antes que la muralla. La monja anotaba nombres, el herrero organizaba tornillos, la maestra voces. El mayordomo, en su celda, escuchaba cómo su balanza ya no servía. La justicia empezó con listas de trabajo y pan repartido. Días después, bajo la encina vieja, el caballero y la aldeana se miraron como si por fin tuvieran permiso. «¿Y ahora?», preguntó ella. «Ahora tierra», dijo él. «Tierra y madera». Ella ató un hilo de lino en su muñeca, para recordar que volver también es parte del amor. Él rió con esa risa que ella había llamado casa. Construyeron una casa en la loma, donde la niebla se abrazaba a las piedras. El herrero les cambió clavos por sopa, la maestra libros de letras gordas, la monja una campana pequeña. Clavaron una estaca a la entrada y colgaron una cuerda. 3 tirones. «Ven». 2 tirones. «Todo bien». 1. «Te pienso». Los vecinos copiaron el código. El amor inventa lenguajes. La comunidad los vuelve costumbre. Cuando el invierno se dio, la aldea convocó una jornada sin estandartes. Cada cual dijo una frase breve. La monja levantó su candil. «La fe tiene memoria, y hoy recuerda pan». El herrero: «El hierro canta si se lo trata con cuidado». La maestra: «Leímos en voz alta para espantar el miedo». Finalmente, el caballero y la aldeana se tomaron de la mano. «Honrar cada paso», dijo él, «incluso cuando el camino es barro y ceniza», completó ella. La campana de la casa sonó 2 veces. «No peligro, comida». Rieron juntos. Esa noche escribieron en un cuaderno: respirar, sostener, volver. Y debajo: el camino no termina, cambia de caminantes. Apagaron la vela con los dedos, sin miedo. Afuera, la aldea respiró con ellos. Adentro, el amor aprendió su oficio. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor.
Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en 1900, tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El lis. Camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero,
avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina,
Cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina. Cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en Minotesen. Verano. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros,
creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en 1980. Verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. El 102 río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor.
La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma la casa olía a sopa y madera nueva. La constancia también es una forma de amor. En la loma la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. En la loma la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. En la loma, la casa olía a sopa y madera nueva. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. El río volvió a su cauce sin rencor. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de
Señales. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. La constancia también es una forma de amor. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. El camino no termina, cambia de caminantes. La encina vieja dio sombra generosa en verano. El camino no termina, cambia de caminantes. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Nadie enciende una antorcha sin lanzar también una sombra. La encina vieja dio sombra generosa en verano. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. La encina vieja dio sombra generosa en 1901. Verano. El amor, en tiempos de acero, avanza por pasadizos. La encina vieja dio sombra generosa en verano. La constancia también es una forma de amor. El río volvió a su cauce sin rencor. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones. Las gallinas dormían cerca de la cuerda de señales. Los castillos no creen en milagros, creen en repeticiones.